Katusuubire nti byetwogedde bijja kutuuka gye bigenda ate twagambira abari ahansi n'abari ahaiguru muhurire. Mwaba muturimu muri ba pastors murikurya ebisiyaga, muri ba pastors murikwagira ebisiyaga, mbwenu twagambira abahaiguru nimwe abahansi mukore ki? Muhurire. Ahabw'okuba twine ba pastor baingi nimubaasa kuba mutwesherekiremu nimurya ebisiyaga, ebibunu by'abatsigazi mubimazireho, mbwenu nitwenda naimwe murebe ngu mwayeteisa eihanga ryaitu ribaase kukira. Kubugabugana obwire nk'obu kubaasa kubuurira engiri omu muringo gw'okworeka ensi omushana n'amazima oku twayegyesiibwe n'ebyahandiikirwe. Ninshaba ai Mukama ngu ebigambo ebi turaagamba aha bishobooroke gye, abaraabihurire Mukama bibagasire. Uganda n'amahanga agandi goona babaase kwetegyereza amazima, amazima gabahindure ab'obusingye. Sitaane asingurwe, akakoryo aku atandikire, kampeyini ei atandikire egwe ahansi, egwe ahansi, Kristo, ebendera ya Kristo eyongyere kwimukibwa omu mahanga goona. Yebare Mukama kutuha chance egi, tushabire abataahi baitu abaija kugaaniira naitwe. Kya Mukama ngu obahe obwengye n'obukugu obushemereire kugira ngu ebi turagambe bishoboorokyerwe gye. Omu eiziina rya Yesu Kristo Mukama waitu. Amen. We are pastors representing the faith, all the Pentecostals, all the believers in Christ here in the city of Mbarara. And the reason we are here is about the thing that's giving us hard time, toasting the parents around the country of Uganda about homosexuality. And we have come first of all to say thank you to the Parliament of Uganda and the President of Uganda and the bill which they have passed about homosexuality. That Uganda is not open, that Uganda is not supporting, that Uganda will never stand behind the homosexuality things. And that's the reason we're here as the leaders, spiritual leaders in Mbarara, those who carry the cross of our Lord Jesus Christ, those who believe in the Bible. We believe that God created Adam and Eve. God did not create Adam and John. Yes. God did not create Eve and Mary. So we have come to tell Uganda and the whole entire world that this is of the devil and it is finished and we crush it in Jesus' name. Let me welcome Apostle Willie Tumwine of Holy Spirit Fire Church. And this is Bishop Nathan Ibrahim Turyamureeba of Daystar International Ministries. Yes, as you have heard, I'm Apostle Willie Tumwine, Holy Spirit Fire Church is the church. We are here to celebrate our parliament and to salute them and salute all Ugandans and salute the whole of Africa. We thank God that Africa has always had values. We have our values, and also our values are very good connected with God. We believe in the Bible, we believe in the Word of God, and we believe in our culture. We Africans, we know that there is no 72 genders. We know there is only two genders. There is a man, there is a woman. That's all. So we thank God for what happened yesterday, and we want to celebrate our members of parliament, and also we want to encourage our Just give them a applause. Yes. We want to encourage our president not to fear to sign. Go ahead and this sign bill. it. Go ahead and sign, because all Ugandans are behind you. Yes. We are telling our friends in Europe and other countries, if it is their culture, we have our own culture. Yes. And we stand on our values, and we are not ready to exchange our values with any help. So I want to salute our members of parliament and also encourage the president to sign this bill. Let it be over. Pastor Thank you very much. Davis Arishina, Thank you. the overseer of Nafobak, Uganda, Mbarara. Yeah, thank you, Bishop Nathan. Okay, thank you, Bishop Nathan. My name is Davis Arijuna. I'm the overseer of the National Fellowship of Born Again Pentecostal Churches for Greater Mbarara. I'm glad to be here, especially to talk about this very pertinent issue. It is not just a national issue, but it's a global matter. Yes. Yes. First of all, as my colleagues have already intimated, I want to congratulate the Honorable MPs of the Parliament of Uganda for standing their ground yesterday and overwhelmingly passing the Anti-Homosexuality Bill 2023. Amen. Amen. We want to appreciate you as faith leaders, particularly as the born-again Pentecostals from Mbarara and Western region. We are really grateful to you. Thank you for not betraying Ugandans. Thank you for not accepting bribes and the lies of those who are interested in this vice, but standing your ground and saying no to homosexuality. So thank you so much. So we are here to affirm and to add our voice to what the parliament decided on yesterday, that we are also not in support of homosexuality. And as this conference will be going on, we're going to explain many more things to do with what we believe to be true about homosexuality. God bless. Apostle Katambara also is here. Yeah, amazina niraka na Apostle Katambara Abe. Obuheereza n'ekanisa Kiswahili Full Gospel Church. Ninye nkugyebembera omu Uganda yoona. Hati naija aha ahabw'omubiri gwa Kristo n'ahabw'eihanga ryaitu erya Uganda okusiima ba MP baitu ababasize kurugayo bakoreka ensi ku batarikwenda homosexual. Ninsiima Purezidenti w'eihanga ahabw'okubaasa kugyanga. Naitwe twarugayo nk'abaheereza ba Ruhanga abu Ruhanga atumire omu ihanga eri haihi na n'omu nsi yoona okworeka ensi ngu homosexual, ebitingwa, ebisiyaga titurikubyenda kandi titurikubyendera kimwe itwe abeebembezi b'enyikiriza. N'ahabw'ekyo Purezidenti na ba MP baitu turi enyima yaanyu okwemerera naimwe. Okubabakinga tukabemerera enyima turikuhamya ensi yoona ku tutarikwikiriza bisiyaga. Tihaine orikwenda ebisiyaga, tihariho orikwikiriza ebisiyaga n'omu makanisa gaitu, n'omu myanya n'omu byaro. Kwihaho haatahiremu orumbuga orwo oruriyo nirugambwagambwa. Mbwenu orumbuga buriijo ku rutaaha omu rutookye barwihamu. Mbwenu omu kurwihamu ninshaba abeebembezi baitu abarikwebembera omu Uganda yoona, Abakutegyeka eihanga. Kyaba nikibaasika, mushashurire ezi enyikiriza zaitu zitunge emyanya aha matiivi n'aha marediyo, tubakwase turikutayo amaraka gaitu, tujumirire ebisiyaga n'abandi nibenda kubikora batiine babirugeho. N'ebyo Ruhanga abaheereze omugisha. Bishop Edith Kyambadde also is here but your word. I'm Edith Kyambadde. Go ahead. An overseer of World Evangelical Ministries, Ankole region. I'm also here to add my voice, to add my voice on these people who have already talked. And I also want to thank particularly the parliament. I want to thank the president first and foremost, because he's the one who came out first. Thank you, His Excellency, for not fearing. And thank you for standing up for the right cause. You are not an intimidating man, I know, but there are people who have sold their rights. But thank you that you are not among the people who really sold their souls for just a single day meal. We add our voice as a concerned mother, I say, not homosexuality, because it is killing our children. It is making them mad because they are spiritually tormented and confused to the extent that they even kill themselves. They commit suicide simply because they have been misled by people who think are giving them rights which are not actually rights, but the lies from the pit of the enemy, from the pit from hell, from demons from the pit from hell. I am saying we cannot really stand up for this. We are against it. We can't tolerate it. It's not part of what we believe. It's not part of African culture. The Bible strictly says it's bad, and since we stand for the values of the Bible, we are standing to say we cannot tolerate it. Dear brethren in the parliament, continue doing the right thing. In the end, God will reward you, as he rewarded the people who saved Moses' life against the decree of Pharaoh. So Mister President we are behind you 100% and we are saying we shall stand with you to the end knowing that God also is on our side. Since he hates it, he, he really hates it, he will stand up for us and we shall succeed at the end. Bishop Ivan. Bishop Ivan Mwesigwa okuruga aha Holy Trinity Cathedral Mbarara. Nitwenda okutwara omugisha ogu kandi nk'abaheereza ba Ruhanga ab'ekanisa omuri Ankole okugaita amaraka gaitu okwangirira kimwe ogwo omuze ogwarugire aheeru n'omu bantu abandi na munonga kwongyera kushiisha abaana baitu, kwongyera kushiisha amaka gaitu. Mbwenu nitwemerera nk'ekanisa ya Ankole okusiima Gavumenti ya Uganda, Purezidenti Yoweri Museveni, Cabinet Ministers na MPs omu Paramenti okurugayo bakemerera bakagira ngu itwe titukubaasa kwikiriza ebisiyaga. Mbwenu shi ahi gavumenti yimukira ekagira ngu tibakubaasa kwikiriza bisiyaga kandi itwe nk'ekanisa nikyo twayemerera aha okugambira ensi eihanga rya Uganda okugaita amaraka gaitu tukangira kimwe ekintu eki bakweta ebisiyaga. Mukama abahereze omugisha. Amen. Runyankore na? Turi mu Runyankore, no? Okay. Moving at the microphone. Amazina gangye Aha, Mukama asiimwe. Amaziina gangye nibanyeta Pastor Justine Kato, Katete Christian Fellowship Church, omwe aha beebembezi b'abarokore omuri Mbarara. Niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'omugisha ogu yaatuheereza. Niinyenda kusiima Parliament ahabw'okutukiikirira nkaitwe abantu abu twatumire kubaasa kushazamu ebisiyaga omuri Uganda. Uganda twine emitwarize yaitu, twine culture yaitu, twine obuhangwa bwaitu titukubaasa kwikiriza eby'abajungu kwija omu Uganda yaitu kututeganisa. Nambwenu ninshaba Purezidenti turi enyima yaawe kwemerera hamwe naiwe nk'abanya Uganda omu buri kimwe kyona. Kandi ninshaba buri munya Uganda weena ahu ari abe kariisho riisho wa buri muntu. Aba abaana baitu babe kariisho riisho n'abaana bataahi baabo. Ou baraareebe ow'ebisiyaga weena bamuripotinge ahu kirikwetengyesa. Turwanise ebisiyaga kurugira kimwe ahansi kuhikira kimwe ahaiguru. Mwebare munonga kutuhurikiriza. Mukama abatuheere omugisha. Adempiirwe. Ya Tubanze tuteerere engaro z'amaani Paramenti ya Uganda eki ekozire. Tukaba tushemereirwe kandi turi hamwe naimwe and ninteekateeka n'ekintu kikuru munonga eki bakozire kandi eki twine kukora nk'abeebembezi b'emyoyo, abeebembezi b'emyoyo nainga shi abarokore. Naaniinyenda kushaba mwena abari okwe na munonga abu kirikukwataho omu maramizo g'emiringo etari emwe n'emwe abaarigireyo Ruhanga abaheereze omugisha. Kwonka naitwe niturugayo n'eiraka rihango munonga turikujumirira ekintu eki n'ekintu kitari ky'obwaruhanga na munonga imwe abashomi ba Bible mwaza omu kitabo ky'Okutandika eshuura 19 nimwijuka kurungi ogu omucwe ka gwabaireho obu Ruhanga yacwekyereza Sodoma na Gomora and akasindika baamaraika abaizire bakashanga ebintu nikwo biri bakaba baizire kukonfaminga ahabw'abantu abaabaire bariho abaabaire nibarira amaraka gakahika ahari Ruhanga. Then ekyakuratsireho yasindika baamaraika baija nabo bakaba nibenda kubahamba. Ogwo omuze gw'ebitingwa n'omuze mubi. Ninshaba ngu twena abanyadiini abariyo mwena omu mashomero g'emiringo etari emwe n'emwe turugeyo tujumirire ekintu eki. Kiri nk'oku waakushanga enyamaishwa mbi yaataahirira ekyanga, hati abantu bakye bakateera enduuru abandi bakahunama, egyo enyamaishwa neeza kugumizamu neerya abantu haza oze oshange ekyakukosa amagara g'abaana baitu na munonga abari omu mashomero g'emiringo etari emwe n'emwe ba headmasters, amasinzo g'emiringo etari emwe n'emwe, amadiini, Abasiraamu, Abaporotesitanti mwarigire twabahuriire, kwonka niinyenda ngu twena tujumirire ekintu eki. Ahu yaaba ari n'aha kyaro. Kyaba nikibaasika mutakamuheereza n'amaizi g'okunywa. Nikiza kubareetera abandi abakubaasa kuba bariyo bakatiina. Ahabw'okuba bariyo nimubamanya, n'omu mashomero bariyo. So n'obu araabe yaataaha embaga, mwamureeba, afadhali mumujumirire. Nka bimwe ebi twatandikire kuhurira omu bamwe abaana b'abamwe omu beebembezi b'emiringo etari emwe n'emwe, aba abu twatandikire kuhurira, ogwo n'obu waakuba ari omunyabuzaare wangye, nyowe waija ninkukingira n'aheeru. For sure tinkabaasa kukwikiriza nangwa n'eizooba na rimwe. Ahabw'okuba Ruhanga atashemereirwe, nk'oku turi omu bwire bw'aha muheru, ninteekateeka twena turugeyo n'eiraka tujumirire ekintu eki aha kyaro, omu masinzizo, omu butare, kariize mbwenu buri muntu weena mumworekyereza akakumu kusya aha birarugireho kimwe, then nabwo n'eihanga ryaitu rikatebekana. Mwebare munonga. And this will be enough. Kare, tugarure microphone kunu. Omutwe w'oruganda Orunyankore rwona. Twaza kuza omu Ruganda now. Aba n'abaheereza n'abariisa omuri city ya Mbarara ababaasa kujumirira eki barikweta ebisiyaga. What? Eh, this is the Rwanda is coming. Mbwenu ah, nyowe nyenda kubashoboorora n'okubagambira ngu ebisiyaga Ruhanga omu omu rujungu nikita abomination hariho sin and abomination ngu ngu hati ekiki nk'ebindi n'ekibi nk'ebindi ngu mbwenu onyine ogu niwe chairman w'ebibi byona Ruhanga akakifubira omu ihangwe omu Sodom na Gomora akaboosya omu ihangwe ensi yoona erikureeba eki eki ekisiyaga nyenda kusiima ba Masai land Ba Masai land ku omuri Kenya bakwata arikurya ekiyaga nibamukomera emikono enyima bamuteire eza mbaguta paka omwitsyo gwahika akaba turikwenda kuragira kwita kwonka babatira eza mbaguta. Hati itwe nitwenda kusiima na Church of Uganda Archbishop Kazinda webare kwemera ogamba sente z'ebisiyaga nizikabure nintamura omu America Apostle natamu omu America n'abandi naitwe nitwenda kugamba eihanga rya America n'abandi boona esente zanyu zibure naimwe zaba ziri ziriho condition tituri kuza kuhikisa bisiyaga. Nimpinda ndikugamba nti ba teachers tukaba bakabaha omurimo kushomesa abaana baitu tibarabahaire omurimo kuza kuzunza ebibunu by'abaana baitu. Abaana baruga aha mashomero ebibunu bizunzire. Imwe ba teacher mukwate ekyoka muze aha rubaaho mukore ogwabatwire omu ishomero musaasire aba nimuri abazaire. Ogwo waakuba kusanga bamutagura ekibuno okahurira ota? Nari okashushanizibwa ota? Nitureeba batica baingi obwana muri omu butaamu n'abantu baingi omu Uganda omu. Musaasire eihanga ryaitu rya Uganda. Kandi nitwe Apostle Willy Tumwine abagamba omu Ruganda. Katuhe mu ruzungu aka aka Bishop Kazinda aka sente za za bebisyaga ezibakusindika kunu kuyamba amadiini naki na akabashomesa. Yes. I would love to congratulate Archbishop Kazinda for standing the ground and the truth. And then you condemn the uh, homosexuality and you tell the donors that they better stay with their money and we stay with our God. Yes. That was great. And I congratulate you, sir. And also would like to tell the teachers, we are sending our kids to your schools. Please don't tear them and destroy their back. I don't, I don't know how you call it. The thing. The anus. So teachers, do your job. Go on the blackboard and teach our kids. Yeah. And don't destroy. Suppose you, you, you're a teacher, suppose that's your child, and they come home and you see the person coming out from behind. How will you feel? Let Uganda be a Uganda that can be example to other countries and other nations. Thank you. Ebyambiko bwaheeru. Yeah. We'd like also to speak to those donors. I travel all internationally, Apostle Willie and others. We travel in the United States and other places. If your money and your aid is on a condition about homosexuality, you better perish with it. We will not take even a coin. We will remain with our God. And that is our stand. Homosexuality is an abomination. God condemns it, and we condemn it as servants of God. Today. Amannya ndi omusumba Apostle Willy Tumwine owa Holy Spirit Fire Church. Tuli wano okwebaza Katonda era n'okwebaza palamenti yaffe n'okwebaza abakulembeze baffe bonna His Excellency uh, President waffe Yoweri Kaguta Museveni n'abantu bonna era nga twebaza n'abannaddiini abalala abaavaayo Awo wetuleetera okwebaza kwaffe okw'amaanyi eri Archbishop wa Church of Uganda Dokita Kazinda weebale kuvaayo kubanga mmanyi Kazimba okuvaayo okwo kwaleese ekintu eky'amaanyi era ne tutuuka ne wetutuuse. So njagala kuzzaamu amaanyi Pulezidenti waffe Yoweri Kaguta Museveni etteeka lyayise era walabye. Abamemba ba Palamenti bonna bwe baavuddeyo ne boogera n'omutima gumu, nasanyuse nnyo bwe natunuulidde aba movement nga weebali, aba opposition bonna nga weebali, era abamu baali batandise otugamba nti gavumenti tewagira tteeka lino, naye twasanyuse nnyo nga twalabye ah, Prime Minister Nabbanja nga waali ne baminisita abalala bangi bali omu nsi twamulabye bonna nga bavuddeyo ne bawagira etteeka lino okuyitamu. Nolwekyo tumanyi nti pulezidenti waffe omulungi ajja kuvaayo alisayininga eribeera etteeka era nga bannange bonna beboogedde tukubira omulanga abasomesa abasomesa bannange muleme kutunda ggwanga lyammwe mm. sente banna kubanga yuda isikarioti ye yali alowooza nti akoze akubye eddiiru n'akwata sente aweeyo atunde mukama waffe yesu kristo naye bayibuli etulaga nti mwana wattu ate yafa nga ne yesu tanafa yakizuula oluvannyuma nti kyakoze kibi sente zafunye n'ayagala azibaddize ne bamugamba ah, n'azisuula mu yeekaalu n'agenda neyeetuga nolwekyo abasomesa amasomero abalya sente z'abasajja bano mbu mwagadde kulya buli sente mulyoke muweeyo eggwanga lyaffe ezo sente weetadde omuguwa mu bulago nolwekyo tukubira mulanga abantu mwenna temukkiriza kugulibwa mm. kalikya yaffe yokka eya afirika mugimanyi kalikya yaffe nkulu nnyo tetugenda gitundamu sente bannaffe abo abagabi b'obuyambi tubakubira omulanga musigaze kalikya zammwe muba mutuleetera obuyambi mubuleete naye muba mubuleeterako obukwakuliso tetugenda butwala tetwagala buyambi bwammwe katonda affe anaatuyamba n'olwekyo nkubira omulanga bannayuganda bonna tolya sente za kibi za kikolimo tojja zinyumirwa ng'owaddeyo ensi owaddeyo generation owulira gye bayita sexual orientation mm. e, e, ekintu ekiri nakyo they don't orient it mm. kale owulira orientation kikulaga nti ekintu sikiri natural people are oriented into it so kati tosobola gamba ti waliwo abantu abazi aa ah, ah, ukiwulira ddala ne bwemukiyita sexual orientation so n'olwekyo tetwagala sexual orientation it, you don't need to be oriented mu kintu katonda kyeyakutondera abantu tebabali you can't orient people into eating mm. kakati sexual orientation kyo kyokka kikulaga nti bintu babitendeka butendesi abano abaagala okutta ensi n'olwekyo tuli basanyufu nnyo ng'abasumba tuvuddeyo ng'abasumba ab'omwankole wano okwebaza palamenti n'okwebaza gavumenti n'okwebaza eggwanga lyonna n'okwebaza afirika kubanga afirika yonna yakigaanye yakigaanira ddala mu linnya lya twagala kuyimirira ne musumba munnaffe david uh, kiganda yes, david kiganda mulwanyi munnaffe mm. david kiganda tawagira bisiyaga yeah. david kiganda mwakwata katambi bubi nga mukasulise akatono naye ali ku front line alwanyisa bisiyaga tagenda kutwala sinza bisiyaga mwamukwata bubi we as mbarara city pastors na bonna mu western region tuyimiridde na david kiganda is a man of god ate kirala alwanyisa kisiyaga kandi ekyo ntwenda katubale mubiri satu fena tugambire wamu we send fire to the ebisiyaga 1 2 3 fire eri ebisiyaga 1 2 3 fire eri ebisiyaga 1 2 3 fire eri ebisiyaga mu ggwanga lya uganda mu linnya lya Yesu. Tobigaanye mba mulina ebibuuzo you can send your ku nsonga ya david kiganda eyo nyini nyini eh? ku nsonga ya david kiganda ku nsonga ya david kiganda yagamba mbu bwe butamutuwa sente yali ategeeza ki awo yali ategeeza ki yali ategeeza ki david kiganda kyeyali ategeeza yali buli musumba yina n'abasumba bali wano twogera n'endiga zaffe nga baganye kutuwa sente ez'okukola omulimu gwa katonda nobaga bannange mwagala ate tugende mu sente z'ebisiyaga naye tetujja kugendayo nesinza bwezibule naye mutuwe sente kyeyali ategeeza ekyo naye ne bamukwata bubi the statement nange eyo nandigikoze if am the one nabala bali wano bakeditinga ekigambo kyali kino byeyayogera byali bingi naye abayagala okufuna olwokubigenderwa yabuulira yakinyonyola yakinyonyola era ngaavumirira sente abandi abafuna sente olwebisiyaga kubanga abantu bangi badde bagala bafune sente olwomululu gwesente n'abasomesa abamu bafunye sente ate nekira ngaayogera nti kirabika ba donors bagenda kutuma sente zaabwe kakati mu ekanisa ya uganda oba balokole lwaki temuleeta sente mu kanisa esente z'abazungu tuzesaasira. That's the argument was basing on that. Era ne gavumenti ejja kwetaaga ffe abannayuganda tuveeyo tuwagire gavumenti yaffe tuwe emisolo mm. eh? kubanga bano abakizanzaaza mm. baintimidatinga mm. era kati ojja kubawulira ojja bawulira badoona bagenda kuvaayo bakangekange tugenda kubajjako obuyambi osange nga eh, abantu batidde so nolwekyo abannayuganda leka tuyimirire uganda katonda agiwa omukisa tetuli bubi Bano abasajja batwe e, e, obuyambi bwabwe batuwa bagala nnyo babutuwe mm. bwebagala tugende China so tetukkiriza abantu bano kutukangakanga China yo terina condition ekuwa obuyambi nga tetaddeko eh. kwongera ku ekyo eh, eh. olaba there are what we call economic reasons abantu bangi in fact i want to ask Ugandans really poverty shouldn't drive us into homosexuality hmm. eh, abanyayuganda niyo namwe bashabe mukyetegereze eki obworo burekye kututwara omu bisiyaga habwokuba nyowe nkizwire gye omuntu abamwe nibabizamu hatari kugira ngu obundi hmm. kimurumu ahakuba there's nothing to prove that uh, homosexuality has any genetic connection nothing to prove it's simply a psychological Obwo aragamba nk'omushaho n'omutendeki doctor. It is just a psychological issue. It is, it is an environmental issue. It has nothing connected. Yes, they just recruit and confuse people. Mm. So I want to uh, uh, ninyenda kukihakanisiza kimwe eh, kushanga ngu omuntu obworo bwamutwara omu bisiyaga really mm. ronda omurimo okore mm. Abandi baawe habw'okushemererwa kakanye. The other day we heard from Mutesasira's wife Juliet, we are all disappointed about somebody Yes. who was once a pastor's wife. Kushanga hati ariyo nahagira ebisiyaga nabipromotinga on social media, we want to warn her areke kushiisha abaana Yeah. baitu. She keeps sending messages to Uganda arikworeka ngu ebisiyaga ngu n'eby'omurembe. No, that is totally wrong. So we condemn her acts. Homosexuality is highly condemned in this country, it is highly condemned according to the word of God. Yeah. Baibuli negihakanisa. Yeah. It is offensive to God. Yes. Number two, Ruhanga ku yagire kuhanga yahanga omushaija na n'omukazi. Yeah. Yes. Sexuality is God's idea. Ekintu ekiri e- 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 eky'omubonano ni Ruhanga owakitandikira. Omu kukitandika akagira ngu babiri baryahinduka omubiri gumwe. Yes. Hati yaahanga omushaija na n'omukazi. Hine eki turikweta omu rujungu complementary. Akabakora complementary, they are built in a complementary way. Omushaija na n'omukazi kimwe nikijwara omu kindi. Kwonka hati waayenda ngu orabe ahandi nooba waakora ekintu ekigwire. And before I finish, niinyenda kusiima President wa Uganda n'abandi baaba bamusiimire. Webare President waitu Museveni kurugayo okagamba amazima okajumirira ebisiyaga. Itwe nk'ekanisa y'abarokore ekanisa ya Mungu Mwema omuri Ankole n'omuri Western Uganda nitukusiima twihire aha mutima kandi twine amatsiko ngu nooza kutaho omukono ahari egi bill. We know Please, please. you are going to assent to this bill. Kandi twena abanya-Uganda nimbashaba tuhagire president waitu Yes. ahabw'omutima murungi nk'ogu, omutima gw'obwaruhanga. Oyongyere kuhangaara buzima muzeeyi. Amen. Amiina. Dokita, Yes. Bishop, Olowooza bukyanga olaba palamenti oba ba sipiika Anita omwogera ki obuvumu bweyakozesezza nga agamba nti kuluno twagala you are going to see who's who. Bweyagamba. Eh. What does that mean? Eh, yes anita ye oyo twagala okumukongulaculating era n'okumwebaza yakozesezza obuvumu bwennyini yavuddeyo N'alagira ddala nti ku guno omulundi baagala bamanye ani y'ani. 529 naye ku guno omulundi twabadde more than babaddewo more than 400 mm. Kati ekyo kikulaga nti uh, Anita okuvaayo kwe bwe yabagamba nti ku guno omulundi tujja kumanya ani y'ani era yabayise erinnya ku linnya yakoze yakoze erinnya ku linnya ekyo owaffe wembalala yabaddeyo eh, yabadde twalabye omukyalo omukyalo yabaddeyo yabaddeyo tumwine yabaddeyo mm-hmm. ana tumwine omukyala wange yabaddeyo eh, eh, era yadduse emisinde yabadde wano mumbala keyalabye message mm. yavuze emisinde agende abeere okuba abadde babayita linnya ku linnya mm. so twagala kwebaza nnyo anita among uh, sipiika wa palamenti yaffe apostle alina kyayogera ate ekinaninyenda kugamba ah, obutumwa obu nimbuheereza abo abarabe bari abasiyazi kuba abarabe bariyo bariyo ya hati obutumwa obu ndikubaheereza Ruhanga ku yaagire kuhanga omuntu yaamutaho ebicweka by'omubiri buri kicweka yaakiteeraho omurimo gwakyo mbwenu hati abo abarikusigisibwa. Omurimo ogu Ruhanga yaakitereireho bakagukozesa ekindi, bakimanye ngu bahabire. Eky'enyima bakakiteraho kihorooni. Kandi yaagaruka yaahanga omushaija, yaahanga omukazi omu muringo gutarikushushana. Hati okuhindura omushaija okamuhindura omukazi mugyenzi waawe, Baiburi neekijumirira, naitwe nk'abaheereza ba Ruhanga niturugayo nitukijumirira kandi tukihakanisa. N'eihanga rirugireyo ryakijumirira omu by'obuteeka. Ruhanga naakorera omu kintu eki abajungu barikweta protocol. Hati itwe twarugayo nk'abeebembezi b'enyikiriza okujumirira ekintu eki, nikimanyisa ngu abatukuratiire boona nibahagira eki twasharamu eri izooba. Abari omu Uganda nabo mwena mwine kuhagira ekishazirwe omu paramenti ahabw'okuba aba MP niimwe mwabaronzire. Nkaitwe abanyadiini nitwikiriza ngu omuze gwona omuntu nogucwa nogurugaho ahabw'okuba abashuma titukubanga kwonka nitwanga obushuma nitubagambira baruge omu bushuma nahabwekyo tituri aha kugira ngu abari b'ebisiyaga babiite boona ahabw'okuba nibaija kutukwata kubi kwonka itwe nitugira abari b'ebisiyaga bakirugemu n'ekintu kibi n'ekihemu Ruhanga nakyanga kandi na culture yaitu nekyanga ekyo Niyo message. niyo stand yaitu. Yes. Ate n'ekirala mu Bible. Ka tukiteeke mu Luganda. Ah, twagala okutegeeza bannaffe bonna abatulaba eyo abali b'ebisiyaga era nga bagambye nti mwebali mu ggwanga abamu tutumanyi nti gyebali naye bwe babaayo tetukyawa nga mmwe nga mmwe abantu tetubakyawa naye ekikolwa ekikolwa kyemukola kyetukyawa Era ffe tukkiriza nti buli muze gwonna omubi tetusobola kugutandika kunoonyereza ngeri gye tugutereezaamu, wabula tugamba abantu baguleke. Era Obukristaayo kye busomesa, bugamba abantu kwenenya kuva mu mize emibi. So abali b'ebisiyaga tetugamba nti babatte, naye tugamba abali b'ebisiyaga beenenye. Eh, kiringa ng'omubbi, omubbi tumugamba kwenenya, omusezi naye tumugamba kwenenya. N'omuli w'ebisiyaga tewali Katonda gwe yatonda nga muli wa bisiyaga. Ogwo muze abantu bagubayingiza mubuyingiza nga bwemuwulidde nti abamu bagenda lwa ssente. Tubagamba muguleke muze mubi, eggwanga ligukyawa, kalica yaffe tegukkiriza ne Bayibuli tegukkiriza. Obadde owunzika okusiiba kuno kwobadde ogamba mbadde munaku akati okusiiba kuno okuwunzika era ogenda kumaliriza okusiiba tubuulire kamalirize kano akatundu ah, ah, we are talking to our friends and brothers and sisters because they have said that we have some people already initiated in this vice so we are saying we don't hate people we don't hate the, the, those who are doing that evil but we hate the evil that they are doing we are not saying that they should be killed But we are telling them to repent because every bad habit must be repented. For us as preachers, we preach repentance. We tell the thieves to repent. We tell the night dancers to repent. We also tell those who are involved in homosexuality to repent. For us, we don't say they should be killed, but we say they should repent the vice because it's bad, it is hated by God, it is hated by the culture, so people should repent. Also, would love to bring this to attention that we cannot wed them. Yeah. If you want to be wedded, Pentecostals is not a place for you. Two, we cannot give you office. You cannot be a pastor. You cannot be an deacon. You cannot be even in our worship team. You are not even allowed to be there. Not that we are basing in our, on hatred, but we are basing on the character of what and the behaviors you are in. So homosexuality people, please repent and take Jesus Christ as your personal Savior and Lord. Yes. Ekibuuzo kimwe ekinza kubabuuza Maybe if you can put that in Luganda because it is very key for us. Yeah, yeah, Ugandans must know that we cannot wed couples. Abasumba ab'e Uganda okusinga nnyo ino mwankole tetujja kugatta abasiyazi bwobanga osuubira kugenda mu kanisa y'abalokole bakugate tetulina katuutiko tetujja bagata ate tetulina nabuweereza mu oba badikoni oba bakadde ba kanisa oba mu worship team zaffe oba ogenda kutukubira ennongo oba ogenda kutukubira engoma tekiriiyo tetujja kuweereza nabo tetubesinga kubakyawa naye kyemulimu si kya bwakatonda katonda agala omutima nga mutukuvu esebo ah, hati. Omu church twinemu abantu baingi munonga abamwe tikushuma ngu nibarya nanga tibakurya bisiyaga. Hati nka church muteireho nteekateeka ki kureba ngu naabo mutakumanya ngu barimu nibarya ebisiyaga kandi nibasaba naimwe kureba ngu mwabasikayo mwabateereza ekisiyaga bakireka. Ekyakabiri, twine obuyambi bwingi oburikuruga aheeru abamwe abantu b'aheeru abu tutakumanya baaba nibasapotinga okurya ebisiyaga nanga batakubisapotinga nibayamba abaana baitu omu kushoma n'omu bintu bingi munonga omu church zaitu. Hati nka church muteireho nteekateeka ki nanga nimupuraninga kukora ki kureba ngu church zagumaho nizikora nk'oku zitwire nizikora tizagaruka enyima ahabw'okwanga ebintu by'abajungu ebi bakusapotinga. Edith Kyambadde. Nyowe ningira ngu stand yitu yaaba clear kuruga omu kutandika obu twaba nitugambira banywani baitu arikwija nareeta condition y'okugira ngu nanda kutushomeseza abaana, nanda kutwombekyera ekanisa, nanda kutukorera eishomero, twagira ngu ekyo titurikwija kukyakiira, titurikwija kukiikiriza ahakuba buri muntu weena ou Ruhanga buri muntu weena aratuyambire naaba akozesiibwe Ruhanga kutuyamba so we shall not bow down because whoever helped us helped us because God told him to and that's that God is still alive so we cannot accept offers on conditions of destroying our own youth and this caution goes to our youth dear youth members dear children you have a big life ahead of you ndabona nabeshengyereza baana ba Ruhanga especially youth Mukiine amagara g'okwekorera, mukiine amagara g'okuhika hare, mutaikiriza abantu aba kubabeihabeiha bakabaita bakabahendera omu nyeeto. Kandi niinyenda kubagaruramu amaani ba youth omu kuheereza Ruhanga tiharimu kufeerwa, imwe mwekwate Mukama nimwija kureeba ebintu nibyesorovinga byonka nimugyenda ahaiguru. Itwe nka mothers nitushaasha really kushomesa omwana waawe okamuhitsya ei waaba waamuhitsya okaza kuhurira okahurira ngu abantu baizire baashiisha obwongo bwe, Baashiisha amagara ge, waahereruka noomufeerwa otakumufeereirwe. Okwongyera aha ki Biishopu Edith naagamba, nk'ekanisa tutaireho enteekateeka y'okureebeka ngu twayegyesa Abakristaayo n'abantu baitu okukora, okutadipendinga aha sente z'aheeru narishi aha donation. So tutaireho nk'oku gavumenti erikugamba okwegyesa abantu kukora, kuteekaho projects oba z'okuriisa enkoko, oba z'okuriisa embuzi, oba z'okuriisa ente omu makanisa gaitu okugira ngu twongyere kurwanisa eriibura ry'esente. Omuntu akabura akasente okashanga yaaza kukora emize mibi ahabw'obworo. Mbwenu turimu niturwanisa obworo, ekyo nakyo niki omu kanisa. So tweteekateekire okurwanisa ekintu ekyo. Bishop katuzende aha penalties nitureeba ngu omuntu weena orasangwa na promotinga omwanya gwe akukimanya akiriza ab'ebitingwa bakagweyambisa omuntu ogwo amuhaire ekibonerezo ky'emyaka ekikumi kandi kandi ab'amahuurire abaragenda nabo bakaporomotinga ebyo ebisyaga rundi kurabira omu rediyo rundi aha mikutu etari emwe babaheereza emyaka 20 kandi n'ebya na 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 law firms rundi ba lawyer abaragenda bakadifendinga abantu abo omu kooti babaragiire nibaija kuba nibasasura sente ezitarikurenga 20 currency point. 20 currency point n'emitwaro ebiri. Hati ebi ebiragiro ebyo nibigambaho ki? Itwe nk'abaheereza kandi nka we as pastors or leaders, first of all the Bible tells us that pray for those in power, the leadership in power. That means we pray for them and support them. And we want to say that whatever penalty have been given, we stand with that. And myself, I cannot oppose it because I think they have debated about it and they found it is the right punishment and we go with it. And I want to say thank you, Parliament, for doing that, and the church will be behind that. Unless if you want to avert it, to run away from it, you better accept Jesus Christ as your personal Savior and Lord. Mu Luganda. Mu Luganda, kate mu Luganda twebale Gerard. Ah, ebibonerezo ebyateekeddwawo ebikakali ebyo ah, nga kyobuuziza ekyaba landlord abawaayo ebifo byabwe nga bakimanyi nti bano abagenda okukoleramu omulimu ogwo bagenda kuba nga bapolomotinga kulya bisiyaga. Eh, ekibonerezo eky'emyaka ekkumi gye bataddeyo nze ŋŋamba kituufu kubanga ekizibu ekinene nnyo kye tulina wano mu ggwanga oba ne mu nsi yonna abasinga obungi tebalya bisiyaga naye babipolomotinga kati abapolomotinga babi nnyo okusinga n'ababirya kubanga abapolomotinga bo basomesa baagala kuwangula myoyo mingi kuwininga bangi babateeke mu kintu ekyo n'olwekyo promotion okugiteekako eh, eh, ekibonerezo ekikakali kyabadde kirungi nnyo omuntu gwewasanga nga promoting oba munnamawulire nga promotinga ekigambo promotion kikulu kuba kusomesa kutendeka kukuma mumuliro kwongerayo kintu ekyo n'olwekyo bateekeddwa okubaawo etteeka ekkakali ne bwaba munnamateeka bw'aba nga enkola ye epolomootinga bupolomootinzi nze nawagidde ebibonerezo bye bataddewo kubanga bapolomootinga ate babi nnyo okusinga n'ababikola kubanga ababikola bava mu promotion bano ababapolomotinga be babaleeseewo. Nyine ekindi noreeba last time kubapasingire ekiragiro ekyo amahanga goona gakutuhereza aid. Gaatandika kukora ki? Ku withdrawing. Kyatureetera okushamara nk'eihanga. This time round again amahanga nago they may again do the same kugamba ati Uganda we are no longer giving you aid. Kati in case kyabaho president yamara kutaho omukono kyabaho nk'ekyo, inywe nk'abarokore mweteekateekere muta kurora ngu maybe mwayamba eihanga rinu tiryagaruka nka tiryacankarana omu bigambo byakyo bya sente? Amawanga agali mu Commonwealth Amawanga agali mu Commonwealth gawera 50 okusukkako naye mu mawanga ago 50 amawanga agasukka mu 30 gaagaana ebisiyaga. Commonwealth mugimanyi ebadde ekulemberwa ndowooza Bungereza ge mawanga agakolagana. Ah, Commonwealth, the Commonwealth have got more than 50 countries but among them more than 30 countries rejected homosexualities and they have these deals like this one and they still give them help. I know they will withdraw it for some time to intimidate us, but I'm calling upon our leaders to stand firm. If they withdraw their help, their donations, their aid, we shall go to China. We shall go to Russia. North They are ready. North Korea, they are ready to support us. So let us stand firm. We love their donation and we appreciate it, but they should not use their donation. Use their giving to destroy to destroy our values. Okay, let me add something in English. In relation to that. Yes, in relation to that. Now, Uganda is a sovereign country, and we're entitled to our own opinion. We have values we stand for. We have values we can die for. And definitely intimidation will come. Countries are going to raise their eyebrows against us, but I want to encourage our government, especially our president, that let us stand firm and not accept any kind of intimidation. Of course, recently there's a university which, the medical university which was begun, and some countries denied us aid, but Cuba came in. There are many more countries which are actually ready to stand with Uganda. Yeah, but if we keep changing our goalposts, there are others which are ready to take advantage of us. But as a country, if we can remain united, we invest in agriculture, we stop corruption, because corruption has also been such a weevil. It's been such a bad vice. We are all tired of corruption. We choose to love our nation. I tell you, we shall still go over this. Yes, we may be shaken, but at the end of the day, I know we are going to stand and win this battle. And by the way, America, it's not that the whole of America supports gay rights. No, there are some of them who are not for this. Yes, so many of them. Even in the United Kingdom. So I believe that even change of government might happen in some of these countries which have been giving us donation. And who knows, in the near future, some of the leaders might come and support Uganda. Yeah, thank you. Amen. Any other question? We're going to close. Yes. This Thank you, muwulira ba bishop. Paramenti eno mwali mugirabyeko. Twakimaze dda nabo badde toliiwo. Eh, njagala oki paramenti. Bali bajja kikuwa. Ah, ekibuuzo ekya muheru nkaimwe abaheereza ba Ruhanga gavumenti nimwongyera kugihabura ki aha kikwatagaine Katwakikavaringe nakyo. Katwarekire aho kuri Kare abamawulire mwebale nnyo twebaza mwebale kututuusa eddoboozi lyaffe katusuubire nti byetwogedde bijja kutuuka gye bigenda ate twagambira abali ahansi n'abari ahaiguru muhurire mwamuturumu muri ba pastors muri kurya ebisiyaga muri ba pastors muri kwagira ebisiyaga mbwenu twagambira abahaiguru nimwe abahansi mukore ki muhurire ahabw'okuba twine abapasita baingi nimubaasa kuba mutwesherekiremu nimurya ebisiyaga ebibunu by'abasigazi mubimazireho mbwenu nitwenda naimwe murebe ngu mwayeteisa eihanga ryaitu ribaase kukira. Akandi kantu, hariho ebintu ebi turikweta ngu tibyine maani ninga tibyine bwengye. Embwa neemanya endiijo kwonka terikubaasa kurya ekisiyaga. Akasiisibiri tikakurya ekisiyaga, eshohera tekurya bisiyaga, enyonyi tekurya bisiyaga, ente tekurya bisiyaga. Abakurya ebisiyaga habaireho ki? Kandi mushomire, mwine n'amadiguri. Kwonka ekireetsire ebizibu omu Africa n'esente bworo. Aba Africa tibakurya bisiyaga n'ababirimu bonka bakabizamu ahabw'esente. Kandi ekindi zaaba ziri esente. Yusufu akanga kwegaita na muka Potifari. Muka Potifari. Abamahurire mwena onu Sunday Ninza kubenda Kabwohe ndiyo ninza kurwana na rdc nanda kushenya ekanisa yitu so nimbenda Kabwohe mwize omu rutaro oru.